Makanya perkembangan penabuh dini luar biasa. Jadi khusus ngajak tukang oi ayo kan. Maling sekat sih. Menang lah pada maling sekat. Ini semangat paling lah sekai dan sekilang. Wong apa yang nunas tolong akui jebol sira madué sandal jepit dikit. Jangan lupa subscribe, like, and comment di Ugal Channel. Oh, ale, ale. Ya, moné. Oh, hari itu. Iso. Semua lah, ya. Oke, oke. Ya, semeng biasa. Ini mara makemit mani lapangan voli lod panggung. Jam 9. Baman. Baman. Bahagia hidupnya. Nah, yang penting rahayu pang siu. Ki suksma, semeton titiang sareng sami, kang dagang bakso, sampun sida nyarengin. Mulai jam 9 mulai, jam 9, jam 10 mulai tabuh petegak. Lu jumah bantu. Jam kuda, Bu? Wah, jam 1 pesu, Pak. Jam 1 pesu penasaran. Ya, wow, kan. Ya, wow, kan, jam tahu, kan. Nah, jani astungkara semeton titiang sareng sami niki luar biasa. Itu ngaturang ayah, yang niki ring ajeng Ida Betara tuh. Biasanya tiap 6 bulan polih mriki, uyak Covid libur sekian hari. Mangkin biin. Buin jani niki nembe hari raya nih. Galungan Kuningan titiang ngaturang rahajeng hari raya ring semeton titiang. Sané wénten iriki ring tengah jalan. Pang nyak slamet pekedék pekenyum semetoné. Karena hari raya niki hari raya yang menakutkan. Wih, hari raya Galungan Kuningan pas penampahan ketemu purnama kenep seruané di medsos. Nampah koné sing dadi. Takon aké mulih nak kéngkén Galungan niki di penampahan dadi nampah karena ketemu purnama. Dadi, buin ketemu céléng perai, dadi nampah. Ané sing dadi nampah tuh Galungan ketemu lacur. Itu nampah sing dadi, saling angkal nampah meli bé céléng sing idang. Makanya raga di Bali niki lan bareng-bareng napi sané sampun katami, napi sané sampun kalaksanayang oleh leluhur pidan, lan bareng-bareng laksanayang, jangan kita terpengaruh oleh media sosial yang tidak jelas akar dan sumber informasinya. Nih, pang iraga sadar. Nah, ini kita masalah sok tadi Bali ini kan mulut tenget, tenget nih kayak pidan Nyepi ketemu Tumpal Landep. Ujung majangé to jam 4 kong dalin dong kondén tumpal andep kéto. Men tumpal andep pidan pang nag suryané malu, mara rahinané maganti yén sing nag. Sing ada matahari, sing namanya hari, kéto pidan. Jani jeg tumpal andep ketemu Nyepi jam 4 ngudalin. Ada jam 3 ngudalin. Kondén matangi Betarané baduduk. Kéto guminé jani sangkal iraga pang seken, lan bareng-bareng, lan sareng-sareng, lan ngidang pang apa gedé apa kenyem, gumanti makejang masyarakat tercerahkan, bukan hanya masalah seremonial, tetapi masalah pemaknaan yang harus kita bangun secara bersama-sama. Ini betul-betul semua. Wih, ini nak sambilang gelem, kadang di pura. Mungkin musaba bin puan. Di Betara, makanya sibuk masih. Iraga sibuk, purané sibuk, kramané sibuk. Bumi tumbén, kebakti sambilang kedat. Sagané ngomong, "Idem sembahyang idem." Udah kedat. Iraga panaké pidan ngorin ten sembahyang idem pidan. Panaké ngomong, "Pak, Pak, jangan ngidem sembahyang. Kedat aja nggak nepuk déwa, apalagi ngidem." Kedat ini mesti ngenot Betara guna, apalagi ngidem, terpaksa lah kudu sembahyang kedat, apa sing nepuk? Matané kiap to. Kedat, kalau sing nepuk apa nih? Makanya nak zaman apapun dilogikakan, jani apa aja kan pangusanga-pangusanga ané sing karuan, sing karuan, sing keneben guminé, makanya ini madan gumi Kali Yuga. Kerusakan pura terjadi di mana-mana. Sira sané salah? Iraga. Sing jadi Ida Betara nih sing salah, karena iraga nih salah memberikan hal-hal yang bersifat spiritual, memberikan ruang kepada semua orang, bukan kepada hal yang berhak saja. Jelek ke tengah pura, mani ada pura ada masalah, royok orang pura, jadi iraga nyaga jauhnya. Banyak iraga nyaga kéngkén Baliné pang tenget, makanya luhuré pidan ngaé guminé madan Bali, Bali, BALI. Pat apa? Liu isiné, isin Baliné papat, banten, adat, langon, idep. Pang inget, nganggon banten. Pang nyak raket, nganggon adat. Pang nyak mataksu, nganggo langon seni. Pang nyak seken teka jagat Baliné, nganggon idep berdasarkan hati yang tulus dan pikiran yang jernih. No? Serem to. Oh, berak molen berego. Berak molen berego mungkin ngecor semangat nih. Ini pang sing anti semangat san. Tompel ada. Kita wang kiap. Oh, jadwal kan ai. Pel, ada bang. Waduh, sut ngecor. Mana? Ini nah. Oh, gamelan. Oh, gamelan liu. Tawang, tawang, tawang. Né sing alat musik né ya. Lek hati main. Deng né tok-tok ci misi sambal ben itu. Oh iya. Jangan demen. Oh, ha, ha. Tak, tak, tak. Bet lah minum, bet lah minum, eh. Né lagarin nu dini. Né lagarin nu. Awang, awang, apa ada sana? Atur. Dalem siapé empet-empet anggéné plastikan, oh. Coba atur, udah hebat. Ayo, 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 dijaga. Kemudian. Pos kamling pasti hilang. Pos kamling bagian dari petunjuk, dah apa tawang ji. Ada jam pos kamling. Ya kabar tuh ya. Ah, biasa gini. Ah, wah, gak gedé, gedé, Cina. Eh, si kalau jadi mangkau jadi kan. Kayak gedé, biar main kecil, Cina. Nah, Cina tau. Bungut ci jeneng orta di warung. Ci apresiasi nama lu penabuh di ci ben ngalih perkembangan penabuh dini luar biasa. Jadi khusus ngajak tukang oi ayo kan. Bani sing mulai. Monto kan. Busan sing bani mulai kan. Tadi ya. Karena ngenceh binukut. Khusus. Oh, oh, hei, ah. Ini bos keras begini dibalas oleh bunyi. Gerong adané gerong. Apa gerong? Apa itu? Oh, ayo. Oh, berarti pasukan Bagus Pitara nih, ya? Ini Bagus Pitara. Penyanyi itu. Wirata. Pitara aja hebat mulu. Akhirnya bos sekian tahun jadi pin mangadu rayah ini, yo. Nak berat pemelaspasan romong bakso nih. Dia mau balik, Mang, beli bakso, Mang. Tapi hebat tadi. Ini gumi, angkal-angkal gumi Sukawati. Dot panggung. Dot panggung nih, dari banjar dot panggung kan, cing ayah ini ingat, cing. Beli banjar. Beli banjar baru. Baru. Dot panggung nih, kalau wilayah, kalau dawang bagi ngomong dini, cing, dia tuturnya, tutur gini. Nah, kena cina blok-blok. Nih, nih, kadén gini, betul, nih. Dia bagi, apa mawin nak gini, nih. Nah, kira. Wah, apa jauh kenal, saya depan main tau. Ya, kayak kan dia kepal, saya kenal, saya kenal, nah, nah. Eh, di kita cara nak menang, gitu. Ya, ya, sudah, Bang, penglingsir. Ben, linggih tuh. Iya. Bapak. Beten melinggih to nang awang etika do anji. Sing jereci mara melih-melih ka ditu jenengan nyi ka ditu beten to. Iya. Cekodo liu to. Begitu. Cekodo ijo nggih. Waduh. Cekodo ijo nggih. Berarti wah, buklik. Ora kedoang itu. Gue tuh. Duduk lewat Mas Helm kene. Awak ke baji ini, latihan baji dulu panggung naik etika ini luar biasa ini, baji. Awak. Enggal dini lagi ini, ini alih-alih Bang Kudo juga amal yang ngebot dijo, dijo, nih kan amal Bang Awang ji. Kenapa? Tuh, macam-macam, juara lima, tuh juara lima. Eh, tuh. Tuh, panak aja tuh, di cila aja pada seni sih. Nih. Emon. Wah. Iya, udah emon nah. Sik, panak sih tuh. Cang lah. Seni. Seni. Wah, nu hebat panak cang. Iya kan? Ibi di pura nak nyekah tuh, maling sekah sih. Aku nak ngelah panak maling sekah. Ini semangat paling akeh sekah ini bisa hilang. Wong aben. Ini maling. Panak cang. Mula bangsat bener. Sing bangsat aja-aja cangé bilang. Jadi gitu. Mau bidan uga yo hidup boleh tuh Pak Dé itu saya aja ngopak panak cang. Mau deh itu. Ci melayang dini di jalan nih. Salingan di kamar melayang sih nyak menek layang. Mau deh gitu. Terus opak begitu kan mati, jemak tegul sekali. Bisa tegul lo. Gantung di punya kayu. Ini tukang sound system mengalami luka. Apa dah? Cedera. Keluarga ini kok yang ini, do panak ini injak igal rangda tuh. Ijen. Awang. Orang tukang rangda ulung tuh. Lo malu penari ulung tuh. Ci bungut ci, gua Bang Walek nomor satu bungut ci. Ini nah hebat-hebat, kalau ada awang bagi ngomong, nyén kan lagi tutur ci nih. Lu jené epé. Madiang, madiang epé nih. Madiang tukang sound. Di tukang sound madiang itu bener kok. Cek, cek. Yén boyo madiang sih kayak epé madiang. Oke. O A E O E A. Iya. Semangat mengapresiasi, iraga sebagai seniman kita harus berikan apresiasi. Begitu ada semangat untuk ngambil lenci ini luar biasa, tepuk tangan, naik. Ci sing menghargai seni, ci. Bukan sing menghargai. Tidak, ci, bukti ini, ci, menghargai seni. Dia, ci, cuma, ci, dia, ci, orang terima kasih. Jak sekan gong, ci. Mau dua-dua sekan gong, ci. Loh, cang masih mending sekan gong cang dua-dua, aja kan ngigel cuma ci calon arambung, ngigel sing, ngaben sing payu, apa ke kal gaé ci cuma calon arambung. Iya. Ih, ah. Tapi kan bukan itu masalahnya yang Takon, takon, mon payu calon arambung. Dengil mau mon, dengil mau mon. Jadi macam-macam nih konyang nih pidan denges nih jenik-jenik nu. Oh, nih gue lekat ben sih ben denges. Nih pidan satuan. Iya, nih orang melupakan sejarah, nah nih pidan nih penting ya. Akal yang cing lemo sing inget cing ada badan nih pidan, siapa cing nak dua? Dija ci bakti ci kena dua, ci sing berbakti ci dua. Cang jo lebih berbakti. Eh, dija berbakti ci, cang berbakti ci dua, rumah kena dua, cang. Dunduk. Ingat. Ci orang ci berbakti, saya dunduk. Cang tiap hari berbakti. Dija. Di Gemulan. Ya nak dua. Lu bapak cang itu melinggih. Oh, mau mati yo. Makanya bapak ci linggih itu. Eh, di bapak. Ci idang berbakti, ci ngorja kan. Berbaktilah kepada orang tua, orang tua hidup bakti, ci hidup, hidup mati hidup. Yé, di hidup udah bakti, benan di mati pasti gerong-gerong bungut cigeling. Sing nak bapak jang mati nadak tuh. Enggak lah téh. Jak rumah sakit lah dia. Enggak lah. Oh, kéné sesak. Ke rumah sakit itu jenik. Sing, jak rumah sakit. Kan sesak orang kita. Sesak ini. Asma. Kan itu ke rumah sakit, sesak ada jenik rumah sakit. Bilang aja ke rumah sakit, ya. Waktu itu bidan kan sedang Covid, sedang galak tuh. Oh. Masker, metekep, bungutnya boleh sesak. Wah, bungut bibih itu jangan wong ya. Apa tuh, apa tuh? Bungut. Betara kan tinggi itu. Sing ya kita nak wong bibih gitu naik. Ah, dongos bibih ya bungut nak patuh. Kalau mau sudah di pintu. Oh. Nah, masih mungkin masih ngopak boleh rong telu ya gitu. Empat buang kian gini. Periksa Pak Dokter gitu. Ini buka maskernya, buka. Enak banget pil. Apa, Bang? Swab, jelak cungun. Oh, bener mati. Mati. Sahab-sahab dong. Swab. Susu, oh, web. Swab. Kawan. Wah, ada kena. Jelak cungunnya begitu. Bagaimana Pak hasilnya? Tunggu lagi 3 hari baru keluar. Oh, enam lagi itu zaman kita. Lo bilang dulu. Mulih, mulih, mulih aja, mulih. Baru jalan 1 kilo mobilnya nengil danang itu. Oh, bengong ya? Aduh, kéné bengong apa kan pikirnya masalah JLPD ya, apa dia? Oh, takut ada naik. Takut sama saut, nengil kéné udah kéné cak, wah, sing ada napas. Ini mati. Di telepon. Telepon. Adine cuma dodot, bapaknya mau jalan, dodot. Pak, dia mau jalan, bapaknya bang. Motor apa ngajak? Satu keluarga aja belum kene. Nih, mau di panggung pacar. Ini bener panggung nih. Makanya orang yang menanang mau mati, gitu, mati, nih. Nanang mau mati, Dut, gitu. Nanang aku nyaman, gitu. Mungkin masih hidup. Nanang. Sing ngeling yo. Tapi ngeling kayaknya hidup nanang. Sing abdi sing lah rasa nang bedik Cina. Eh, maksudnya nanang kan pas nanang sing mati ngeling kan apa naik? Sejauh lemu lengah. Inggih. Sastra munggu. Wih, sastra apa? Tuh kira di Haji Pelayon. Inggih. Coba cang nawang, kita yang punya cang. Ayuan désa pian panon akpan samsara ikang atma di wekas. Oh, saya tadi ngetel yang meninggalan. Itu mirip, nah, itu dingeh-dingeh. Begitu aja mulai Pakdé, Pakdé. Ini suba Pak nih, Bapak deh suba majalan yo, suba sing nu gitu. Wih, adi bisa sing nu, kan bisa nu. Ini Pakdé, Bapak mati. Komen sih kami belum bangsat kok. Bapak mati. Oh, nah, nah. Gitu, bersih Pakdé, bersih Pakdé dangin, bersih Pakdé dangin. Rumah bapak cangé teka. Maya deh. Oh, gitu. Pakdé, main lagi tunang. Saya main aja. Oh. Oke, kita nak misi undang-undangan kujang. Paling ini pakai bainang pakai. Doang pakai ngalan kan. Mana? Nah, nah, ajak ke balé seluk kolong di mudik, Bang. Berarti kan itu pun anak Haji Sakti. Sing kolong balé dangin. Mudik, Bang. Usah kolong, Bapak. Iya, gitu. Ah, ada yang duasa ke dia, abenan. Oh. Jumang aben kan aben tanem. Yé, né marep ilmu sing nawang agama, urip nyaman jitu nah, belajen né madan buku, belajen boy. Ngaben, né buat dan orang ngaben, ngaben dah dina ngabuan, ngabuan dah dina abu. Berarti ya dot dari abu dah api dasarnya yan. Oh, api. Membakar, membakar mayat dah dan ngaben. Oh, upacara membakar mayat. Au. Ngaben. Tijo cing ada buku kita menyadari ngaben lah pembakaran mayat. Dan pembakaran mayat dong ngaben berarti kan ngaben sing perlu ke setra. Tadi gitu. Di pohon ya tunjal. Udah jadi pohon tunjal di lembaga jadi nak ngaben nih. Ada di abu koné. Koné ngabuang. Ih. Hah? Mungkin dong. Nak ngaben di Bali itu ada. Ini janji ngaben ada apa? Ngaben adalah mengembalikan unsur panca maha buta dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali itu nak ngaben. Makanya ada telu konsep pembakaran di Bali. Apa? Ada ngaben ben api pertiwi. Tadi pertiwi? Mau pendem. Oh, ngaben dong? Ngaben, mau panas bumi bisa menyebabkan semua menjadi terbakar dan duduk. Yang kedua? Ngaben dengan api sebuana. Ingat. Anggon api dua pros kompor anggon. Wun. Ah, ngaben ketiga? Ngaben anggon api surya. Ingat dong. Serelegang di anu madan di Trunyan, Hah? Layone sing perlu api, sing perlu tunjel, sing perlu tanem, selelegang kan benyah, selayone karena sinar matahari ngaben. Oh, dulu tuh. Dulu. Mau ada kita ngaben? Baru ngaben begitu, tujuh suwun jam 5. Bales. Hujan bales? Hujan pelot, 3 hari hujan. Mau ada kita? Sang ke situ mungkin anaknya nasi beranem. Hah? Nyak ya mentik gitu kan. Tapi kan mentik ya, kita kena sini. Ada si bonsai nang lagi, eh? Sing kena buat tanem musim hujan kan biasanya mentik jerukane timun tukang tanem gitu mentik. Sing nyaman dia mentik. Iya, kenapa nanang ci sing nyak mentik? Karena kan tanem kita nanang kita mati. Wah. Sekarang hidup nanang ci tanem ci. Mentik kok. Betul, kena cange. Nanang sini hidup-hidup tanem banyak mentik. Eh, cikak ci udah mohon udah gede ci mohon. Lemah lengah ci nih. Begitu, no bujang mana sih mentik. Mau deh, ingat. Begitu bin pula bidung dina ke setra. Munjung, munjung. Ah, ada munjung yang jalan dini ada biasaan Galungan ngambuh ada. Ngambuh. Yang ini ngambuh kan, Bu? Ini sih di setra paling sih ini di setra. Di pura kan muspa. Setra. Nah, nah, nah. Begitu, mau sembahyang, mau coba apa aja, Cang. Ah. Doa, doa. Belum, kena cang hitam belum. Nah. Apa doa, Dek? Biar pakai dapat tempat. Waduh, mulia aja kena panak gitu. Saya mulia gede panak cang. Cang gede. Eh. Gitu, bagus, bagus. Ini nih, adik-adik, bagaimana doanya? Ya, biar kita semua sehat. Nih, jadi mau keluar sembahyang maro, bukan doa aja sebenarnya, Dek. Oh. Ya, biar dapat tempat. Biar ada, Ben. Ada, Pak. Biar nanti Widi sukses, saya jadi cari kerja, Widi mau kuliah di kedokteran, jadi. Wih, hebat, Bu. Cita-cita yang bagus, so. Suwun, suwun. Tadi suwun orang Cina. Doa Cina, jelek saja. Tadi jelek orang Cina. Dia jadi dokter, kata. Eh, dia malah ngaji pada dari dokter, dia melah, dia ngaji yang gede, dengan ci sugih, sudah di. Bang, jangan jadi dokter, jadi bingkil cuma kayak kan. Eh, nu hebat, yang ada dokter pada ke bingkil, ya. Nu hebat, kan. Tidak orang hebatnya dokter. Dia bingkil. Bapak cang hidup apa ke dokter mati tadi. Nyén bingkil, eh? Lu enmek cang mati 2 tahun apa ke bingkil hidup. Lu hebatan bingkilnya ke dokter itu. Oh, yang gitu aluh carane. Bener nih kan bapak ji sekarat do apa ke dokter ke bingkil apa. Apa di bingkil selenger apa bungut kan. Jit sama deh. Sebelum aku pesan tidak sih. Tapi ke bingkil dari nanang saya. Gue nih hebat orang di bingkil, eh. Oh. Ini hebat tuh. Lemo pelajian bawa anak kojang kelas swadarma. Kadén ci onyang kéto, angkala nang ajak anak dua sing dadi ci negak anak dua. Angkala né orang ci uyah ci anak dua to, bedén nak mateduh to. Kadén ci mara nak mateduh bedén, kadén ci jelék. Nah, bedén. Ulian nak hormat, kéto. Yén bedén to mula mateduh, yén madua to kan sut. Sing kéto, pelajén begitu nang ngajiang anak dua, bang pelajén, boy. Nying lebang kucit néné. Nying ci urip sunat. Cang nu membahas dua, ci udah ci besung. Nak dua bang ci bahas. Maksud ci ngomong ya gitu. Cang membahas dua. Urip ci nyakan. Yang nyakan urip ci. Men bang ci bahas. Membahas, bojog. Oh, mam berarti masih bubuh tadi nih. Mam ci bahas. Membahas, membahas. Coba mana? Saya dengar apa? Iya, mau membahas nak dua. Nak dua nih, cing membahas, cing brengsek, ih. Bakti nak, bapak ci membahas. Ajak dua bakti, iya, lama. Saya cara ci tu. Enggak. Ajak dua bakti ke dalam. Tadi gitu. Bapak yang be mati, bapak sopir be mati, bapak ci kan konek. Kita ini cang becek bungut sih, kan. Eh. Enggak. Ngortang nak dua. Anak ngortang nak kan. Jangan lagi dua. Nih. Awak ci. Ini buat ni lu selam dua orang ci. Eh, awak ci nak dua dah harus putih bodoh. Man. Ni mana dua ni, Cek? Nggih. Ada ni mana catur kan si tengah wartau. Ni cak mana catur? Papan. Catur itu bang ci. Apa? Luncur, mantri. Eh, mantri. Apa? Eh, menteri. Mantri itu dokter ya. Ini mantri apa dokter? Mantri apa dokter? Iya, dia mau. Mantri itu adalah perawat laki-laki di zaman dulu disebut mantri. Mantri, ben yo ora luncur mantri. Ya, ora. Kan dia obat nanti jatuh, eh. Aduh. Man, coba, man raja akan dibunuh oleh peluncur, kan mantri ubané. Ijo dén lepo jana mantri. Eh, cing lepo sing dén main catur, cing. Ya, bisa. Yang juara catur, cang walaupun di tempean. Nah, cang sengkén. Sengkén kalau masih bisa. Sing ci mara main catur, cang. Menyah catur biasa. Eh, wah sing nawang. Yén jalan kuda ini jalan. Kéné. Eh, yén bos sing nawang to mapi-mapi. Jalan kuda. Cuma ke Batu Yang to raja-raja catur itu, awak ci bang ci. Raja-raja kan catur. Oh. Luncurnya raja. Lanang ci pemain catur, Jo. Ayo, apa yang jadi? Lanang ci pemain catur. Oh? Oh, bener halus-halus gitu. Ini pecicing lah kan. Nah, kalau belajar mesti langkah mantri, menteri. Menteri, menteri. Eh, ada peluncur, ada kuda, ada menteri, dendeng. Ada menteri. Besi. Awak ya. Minggir. Liu. Liu. Tenaga kerja, menteri penerangan, menteri sosial. Kenapa? Menteri penerangan bos yang ada, Ru. Sing ada jadi sing ada. Iya. Apa kan ada, Ci? Ci ngomong catur, mau ngomong pemerintah. Ini cek dot takon, Ci. Siap, siap, ada takon, Ci. Ada Ci yang belum, ya. Apa takon? Saya mau takon tentang catur, gitu, bos liu, udah belum melebar di pemerintah, masih nawang. Oh, catur, yang catur, catur, takon, Ci. Catur tepat ada, Rai. Oh. Ci catur, ci nomo, ci catur arti apa catur permainan? Iya, catur. Tapi lu banjir. Gila, ki masih nawang. Jombo, Ci. Wah, ya, bos, si kundo apa udah kan, deh? Aja, aja, aja. Eh, apa? Ci ngomong catur tentang arti, apa ci ngomong catur permainan? Kan dua artinya nih. Catur itu ada arti apa sih? Ini ada. Mana apa? Catur dari bapak. Kan menurut Ci. Iya. Menurut Ci, dia maksudnya. Catur sih ada. Ijo sih ada sastra ngomong bapak tadi nih. Catur apa, Pak? Au. Nah, mau di pura, nah kemudian, nah nyatur, kemudian sing papat. Tadi sing papat, orang gini papat ke dasar nih. Apa ya? Dasar apa papat? Dasarnya Pancasila, Ci menengah, Ci. Wah, gila lah. Apa ini? Orang agama nih dia. Nyet, nyet agama tuh. Iya. Iya, Ci, Ci pura-pura nawang. Nyet agama tuh. Ci, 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 Bapak, belum. Kenyang depan bungut di pakai akhirnya dua. Kenapa, Ci, Ci, kenyang? Ini agama. Bongak. Makanya gaé ada ibu pangadolol. Masih elel bungut tuh. Lah, agama, Ci. Eh, agama. Ini agama tuh. Oh, yo malu. Ci, Ci, membahas tentang catur, Ci, mau berangkat apa sih? Ini catur agama apa catur apa satu lagi ini? Ih, apa sih undang nih? Apa sih undang? Nyalating itu dong nih. Siap. Eh, ya, milu, milu. Ibu anak ibu, ibu anak ibu. Ini saya perangkat apa sih ini? Ibu, ibu. Ah, bener, bener. Kamu sing nawang. Eh, jadi kéné, Bani. Hah? Jadi ki ngomong, sing kéné, sing ke milu. Eh, sing ke milu apa sing? Bener, teh gue itu tahu. Sini, kéné né. Cingké sebenarnya. Terus saya ngomong ya, ya, bro. Oh, bener. Sing ya, mencin pas nawang nang catur, sing ngomong catur. Nah, nah, nah. Catur jalannya L. Ini catur. Ya, ini catur jalannya L. Catur jalannya bunyi tepuk ini cuma belih, mobil tua. Ci sing nawang catur. Udah jalannya L gitu maksudnya. Orang-orang, udah jalannya L. Kéné ini kuda terus. Iya. Iya, kenapa sih? Sing ngerti. Kuda, kuda. Kenapa? Kuda itu memang L jalannya gitu sih. Iya, jalan. Terus kéné gitu terus kuda. Kéné biasa. Ngerti catur. Ya, menteri aja jalan, menteri aja jalan. Menteri, iya, biasa. Sing. Ya. Kéné jalan menteri ya. Ada gitu. Ada Pak Menteri cuma kéné jalan. Mau sing nawang. Mana kok? Dia bungut dia kéné. Kéné né. Sing dia pelajaran, boy. Ngomong cicit itu ngomong ci fokus banji. Mana? Dia pesu di dia di. Agama catur tuh papat. Nah, di dalam ini. Yén ngomongang permainan, catur itu adalah proses strategi. Makanya ada percaturan. Parta setengah. Hah? Parta di setengah. Setengah. Cuma ada perbokalo. Apa tuh? Persatuan botoh kalah lonto. Perbokalo. Lo ini. Ah, kena jeneng Bandung. Oke, dah berarti percaturan itu adalah strategi. Strategi permainan untuk meraih kemenangan. Makanya ada percaturan bisnis untuk meraih kemenangan dalam berbisnis, percaturan politik meraih kemenangan dalam situasi politik. Yang percaturan nih di kan aja sana. Bener sih, nakona. Percaturan, percaturan sana. Permainan. Untuk menang masih ada. Main tenang. Ya semua main, nah, nah biasanya. Hilang bener. Ada sembilan jam belum ini deh. Bermain apa, Don? Main catur, main catur. Main catur, mula bermain catur, nang nganggo pikiran. Oh, berarti sih. Pikiran nih. Oh, iya, kéné, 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 kéné. Sik, ah, mikir, kéné. Sik, sik, sik. Eh, jalan ci, yang ci, ci, main catur, main ci, ci, dua, dianggap, ci, dua. Hanya ilelut main catur, dini nganggo gigi. Apa gigi? Gigi yang di lah tuh. Di bawah gigi ya. Hijau. Lo. Lo apa? Longong. Mesti ngerti apa? Catur ya dengan berjalan begitu. Kenapa? Gigi aja udah bercatur berjalan. Ini kena ci jang ben jalan, Bang. Oh. Ya, ben ci kau, ben tiang ben jalan, ben. Weh, weh, catur gedé itu harus ci jalan ini. Ah, itu menek motor. Ini maksudnya? Aja catur di Kintamani itu harus naik motor. Hah? Catur. Catur apa nih, Ben? Kintamani, itu desa catur. Sama datang desa catur. Kan naik motor harus semua. Oh. Naik motor Yamaha tuh. Yamaha maksudnya? Yamaha. Hah? Yamaha. Tuh, kok itu Betara tuh. Tadi itu Betara? Bukan Yamaha Isa. Yamaha, wah, sing ngelah nih, sombong. Ya, sing ngelah. Iya, sing ngelah. Campur meli, pas yo enam, kuamit lu. Tadi bisa kuah? Pas yo tuh. Kuamit lu. Belum mau bener. Sing. Sing Pasio, Pasio. Ngaji Pasio. Udah, udah, udah. Pasio tuh, aman ngaduk-ngaduk lawar tuh Pasio dah. Ke Paso. Ketek saja, amat saja. Kadé saya si duak di doang. Apa? Pasio, apa maksudnya? Pasio, ya nganggo nani medan teknologi hybrid ada nih. Apa tuh? Hybrid. Buat keriting tuh. Apa tuh? Brit, ada brit. Hybrid itu kayaknya, Ber. Hybrid itu setengah-setengah, cara listrik nih. Oh, motor jangan. Mio jangan hybrid bidang. Masa? Oh, setengah-setengah. Setengah negain, setengah norong. Bengkel ada. Mati motor. Dija, dija mati. Gua ninggal di Cemengon mati motor kan. Dija mati. Lah lengis nih. Coba dija lah lengis nih. Di tangki ya. Sing, maksudnya motor sing mati itu dija. Di dongos lengis lah. Nah, nah, coba lengis lah itu dija. Di tangki gitu. Sing, makanya kan nanan, Cing. Nanan tuh bener nanan lagi hijau, Cing, nanan tuh. Di samping, nanan tuh. Kita kecil di nanan. Sing, ada sing. Nah, ini coba yén ci nandan montor pasti kéné nandan. Eh, maksudné ci kan orang montor ci mati, dija montor ci mati, dia dija. Di dongos ini sebelah. Sing kéto, Mas. Ci kan ngigel ke Cemengod, dija lagi sebelah. Di tangki, di tangki ada itu lah. Di pom bensin nu kok. Sing ling dija ci nandan kebakar. Uli sampai nandan. Uli belakang nyogok ada. Ci, ci, mana? Iki kéné, kéné. Montor cang kan ngisi telah mati dah. Mati, mati, mati montor cang. Mati. Kéné, kéné. Mati karena ngisi telah. Ngisi telah berarti motor mencelak ke tangki malu. Sing montor cang buung mati. Buung mati, ci, buung mati. Aduh, paikan bangko gitu. Iya, motor mati. Oh, taruh napi ya. Ini melengah, melengah. Ada lengah, ngejang lengis dulu. Pengen jelema lengah, di tangki. Wih, iya, jangan ngomong tuh. Ya, sing, ada sing meleh. Motor ci mati di mana? Motor cang mati di lengis di telah. Berarti motor mencelak ke tangki ya. Sing orang cang buung motornya mati. Masih lantang tadi dia tuh. Jam 4, jam mulai ketabaran, jam 5 ke rumah tuh. Mau gelem, ci. Lenyap. Jadi gelem, ci, mana gelem? Ya, ini orang ci gelem. Ci. Iya, mungkin aja sehat lah, ya. Apa? Sehat lah, ya. Yén ci gelem, ini ke Kayumas aku. Itu Kayumas dia. Ngono periksa tuh. Puskesmas. Kayumas. Celak men ci kena beli, Bang. Ini masih dia apa ya? Eh, lah, iya, lah, apa tawang? Cina bawa siapa? Gat gending, ajak tukang goyo ayo. Spesial tuh. Spesial. Tuh makan backing vokal. Tadi backing vokal. Apa? Backing vokal tuh nang di belakang. Sama buka, yo. Buka bener, buka. Iya, di depan nu. Eh, di depan sing, di belakang sing, di samping, makanya badan samping vokal. Sing backing, samping. Nah, sing. Oh, iya, kena. Nah, bagian daripada sing bisa. Sing nawang bahasa Inggris, babi, babi, sing iya, bahasa Inggris. Sing, namanya arti backing vokal. Beh, kadén nuksan. Cang uling SD biasa balik film Cina bahasa Inggris tuh. Film apa? Film Wahida Snake Legend. Film apa dah? Ular putih. White Snake Legend. Tulisannya apa? Wahida Snake Legend. Yo. Film Wahida Snake Legend lah lolos sensor. Cang balik. Berarti pemain film apa? Kayu liu. Hah? Apa sensor orang ini? Mau kene. Mati lagi sensornya. Kenapa mau kena gigi gitu? Gigal mati. Ngaceng kalau gigal baca malam ngaji sih. Si Uyut selain pesan kadang. Apa sebenarnya Uyut aja dua ilmu nih? Setiap hari itu selalu meributkan sesuatu yang tidak ada. Kenapa yang tidak ada yang meributkan? Karena sing ada, makanya jangan ribut, kalau tidak ada jangan ribut. Kan dunia aja dua ribut, tetapi cang nyaman ketika ci teka tuh cang sedap rasanya. Oh, kebanyakan kita sedap, Ci. Ya, karena ya kedut, aku kan nyaman mulu, ya kedut. Maksud, Ci? Kan ci jak dua ya, cang mulu nyaman, nyaman dompel, nyaman sengap. Ya, kedut sok. Nyaman. Ada sih nyaman, nyaman, Ci. Ada. Neng, neng, neng lama dulu, wih, wih. Tiga lem, kan? Nah, iya. Lah, tidak lem. Apa dah, setengah apa, kan? Malu. Apa orang ini? Coba buat dia. Apa mau ciremus no? Eh, sengap enggak, Bang? Bo. Cip, apa, Ben? Bo. Masuk semua kan, kan? Apa ya? Kan, Bang? Enggak. Kayak gitu, cara panitia gaya aja. Isi sukses lagi, Cang. Cing lah buruh nih. Ih, Cang lah aja sih. Iya, cing lah buruh, wah, sing ada masak ini. Ada sih masak orang. Iya, mula cing masak ini, dia musuh apa sih dia ini? Wah, rebusannya musuh orang tuh, benar aja. Yang musuh. Modo pas mapi-mapi. Iya, di pura misi paksa sih, ada masalah apa benar di pura? Ini maksud pura. Mau pemaksaan orang sih sama lu. Pemaksaan. Pemaksaan kan pemaksaan. Iya. Ah, lu kita pemaksaan, pemaksaan, maksa orang ini sih gitu. Apa arti pemaksaan? Pemaksaan ini adalah bisa tiga hal. Apa dong? Ada karena satu persepsi, ada karena ada madan, apa, perjanjian, ada karena titah. Asik gitu. Mas luas sih berpikir. Tadi luas. Pemaksaan ada paksa, diksi. Tahu? Wah, pemaksaan itu artinya masa merasa sama-sama merasa bakti, bareng-bareng lah ngatur persembahan ini dia. Gitu. Bareng-bareng mau bakti. Itu sih mau bakti. Igal. Nah, sama, sama ngigal ya dua cing sing nih. Nah, baca nah, terus ngigal. Nah, cing mau cerewet cing ya. Wah, Pak masa cing baru cing ngigal maluan kan cing cerewet cing. Jangan cing, mat, lap cing. Nah, nah, nah. Ini kan. Apa yang kena yang ngomong? Masih ngerti? Igal kan, boy? Nah, ini. Nah, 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 kan tulisan igal. Nah, igal nih. Igal nih. Nah. Igal. Mai, mai, otai ini, ini, otai bal mai. Adi cara. Yang dia itu benar. Tuh, Bu, ada sekarang lawan rai nu bangkrut awal. Nah, nah, nah. Igal, boy. Nah, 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 nah. Mungkin cang igal cang gambar lo. Dia nak suka gambar lo. Mari kita betul-betul selesai mi. Suka gong, Sukawati. Bungut sih, mara cerewet. Nah, nah, Cina, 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 orang. Ih, ini Lindang nih. Ada lagi nama Lindang? Nih, melas banget. Ring Segegong Windu Kumari. Kamu langsung ada aja, Windu Kumaro aja dah. Ring, gedé ini. Hah? Nih, gitu. Horas. Aduh. Solah. Iya, masuk. Iya, dia solah orang ini. Ibu. Ada. Sira niki, sira. Sira sing main. Kalau ini cing igal, kita kerauhan. Suara ngantos, ini masalah. Aja dong. Yang liwat itu nah ibu gitu, Bor. Ibu sing main lah kita. Haji kan main. Itu mah mula ngapul keruk gitu. Ibu, ibu kada jinjit, kada jinjit. Ngigal. Kengkeng, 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 apa? Lagi ini ngomong pecah goreng. Alas gambar cepat main mani aja beli. Oh, main mani cuma semangat nih. Apa main semangat? Makan utang. Nih, semangat nih. Lu petang nih. Gitu sih ngorek. Mana Cina, Cina? Awal titiang ring semeton titiang sareng sami para Nah, ini baru halus. Sehat kusumayang titiang, duaning sampun ledang, sareng-sareng titiang ngigel. Nah, jani kengken ke penampu jak onyo. Besi bom. Ah, halus. Ini nih, ini nih halus. Sing halus gigis ada nih. Kawan si halus yang gigis. Kak, yang Segegong, lagi tiang unik. Minta kadi lelah, sampun tuni. Kadi lelah orangnya. Lelah kenyal. Oh, kenyal ya, capek, capek. Aja, nah, ke bahasa Indonesia. Ya. Titiang nunas, gitu. Ampura. Yang nunas, tolong akui jebos sira madué sandal jepit dikit. Nunas, niki santukan sokir sampun pesu. Tidak tahan saya, makanya bebesu. Nah, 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 nah. Cerewet, Ci, cerewet, Ci. Ané cerewet, Ci, siapa nu bungut, Ci, deh, benar, cek orang Ci matur. Nah, nah. Tondé aja berangkat ngomong. Tirari, ruru, ruru. Kubel peniale aja. Lan pado. Iki lu bungut ciye jam ning. Nah. Mbas pongan. Dawa bebang sokir. Ngecek kaya. Sus. Serius, serius. Alah, kabul terus. Nah, kawan udah. Paling pedih cing igal. Kene aku mau kayak sing semangat, Cak. Kabul, Cak. Lah, ini bocok ini jaga kan, anu. Ini jangan nepuk, lengket dia kayak, oh, ae. Lah, nah, eh. Bang. Cara penyanyi, anu tuh, cara apa nih? Singaraja, Buleleng dah. Dewa dong dap dapang dewa. Di dalam antri. Oh, Ji. Berarti pemain catur nih. Ya, apa kadén? Kayak saya anak kali kan, kalau anak buka gelah. Datang ke mandi cuma antrewan. Ada yang pemain catur ada. Si mantri yang bisa. Jani kéné nah. Kéngkén, wéh, gumi doang, Ji. Gumi doang, Ji, dana. Anang sih, Ji, besaut. Ya, bos, kan, Ji, saut, ya, tengkulak lon, gitu. Ya, tengkulak. Lon panggung. Lon panggung ada nih. Bedawan. Lon bapak. Cerita, cerita. Ceritanya ada lah, koné madan dini di jagat Kediri. Itu? Kediri. Awak sih. Kediri. Di Kepeng Reges. Oh, tahu, kita kecamatan Kediri dong. Cing, jak dua orang kan. Cang milu sih, cang mulih malu lah. Gumi using Ketepeng Reges, pan Cina mah. Di jagat Kediri. Kediri, wilayah Ketepeng Reges, ini kadén cing lah rumah. Lu gumi dini di wilayah wewidangan Kediri misi jagat sakti, sakti dadua, jagat Dirah sik, Ketepeng Reges sik. Oh, ngecen deh gulaman. Ini di kéné di Kudan. Oh, benar. Hewan yang gede. Nah, ini ada kebakaran mana aja. Ah, dagang tahu, eh. Oh, biasanya. Oh, oke. Lo kalau dagang B bisa kebakaran sih. Masa? Oh, jangan kebakar sih, bakar B. Kita gumi Pangarang. Pada wengki, iya ki Wirada Sungsang tuh ngalih berganti, ya sih. Nyene dan sebenarnya. Ci, koyo mun ci mara kan itu tuh tinggal satu apa sih? Tinggal jambin, tinggal jambin sih gitu. Benar, Wirada Sungsang. Wirada Sungsang tangkil deh gitu yang betari. Betari. Nunas panugrah. Oh. Karena ada masalah di keluarga, masalah medung waris. Sing pragat ke di pengadilan, akhirnya ke Mahkamah Internasional. Baiklah, menyelesaikan itu di pengacara sing pragat sing. Akhirnya busan yo, Yamaha baja motor. Akhirnya mereka nyemak motor. Ada main catur ya? Jawa di gumi benyah. Dini madan di gumi. Girah.